Hakha Timit dinti cu nihin tiang tlamtling in khuami nih an hmang kho rih lo. Timit dinti a tuahtu company nih rian a tlamtlinh lo caah Sipin nih a tawlrel ṭhan. Sipin nih a tawlrel hnu in kum 2020 February thla chungah dinti group 12 chungah group pariat honnak tuah ding in Chin ramkulh cozah nih a rak thanh bal. Timit dinti group pariat honnak tuahmi kong ah cheukhat khuami nih honnak an tuah le tuah lo zong kan hngal lo tiah a chimmi an um. Cu kong ah Hakha Sipin Committee Chairman Pu Ngun Vung nih Timit dinti tuahnak ah tangka kyat sing 4,500 pek a si cu kan theih. February chung ah Timit dinti lakmi group 12 chung ah group pariat honnak tuah a si lai an ti nain honnak tuah thai a si lo. Zeiruang ah dah a si ti kan hngal ve lo, cunglei upa deuh hal a herh tiah DVC ah a chim. Ti kong hi kan hnu lei ah vunci ne kan timi cu chim lo ta ne lang kan phun kan timi. Keimah zong bia ka chim dih cang. Bia ka chim dih cang a zapi cu si lo. Group pariat hi cu chim lo ta ne lang kan phun lang kan ti bak mi si. Le atu hi group pariat bang ka cu ve ah January thla kan di la February thla cu api kan di la ti dia ma kan chim mi si. Le group pariat ta kan phun lai kan ti tikah than le kan dia an kan phunpi ti lo. An kan phunpi ti lo i cu si caah cun zei ka cang zei kan phun lo ti ti hna kan nih committee kan si. Ti hi a hmasa kan hmuh lomi kha atu cu sipin in tuah u tiah an kan fial tikah pine sipin engineer le myone direct kan tuahmi si tikah mu. Ya phunpuai zong kan tuah le kan ti kan tuah fawn lo. Zeitin dah si lai ti ti hna ah ni ni tiang meeting to in biasiang kha keimah nih ka thei ti lo. Keimah nih cun a zeipaoh kan phun lai i ani te kan in pek lai ka ti lengmang. Kan phun lai lo maw tiah tu hi zei bia men ka let lo. Mah ca cu media si zong keimah chimmi vei keimah zong hi vei zeimawcan ah khin ka ai puang pah cang ka kanmah. Keimah ka min hme cem si. Ka min hme cem si ka umnak cu hi ka te Barpi bia an thlang te si. Barpi bia an thlang te si ma hi hi ti kan in tuah piak hna lai i ti kan in pek hna lai tangka ting khat le ti hraw nan tun lai ti khan rak kan ti. Tangka kan rak tunnak kha kum leng pi si cang. Ani thla ka rak i hma tha lo a si. I zeitluk in dah hi ti hi a rat lai kan i a rat lai kan i ngaih i ti hman ding te hna zong kha kan duh duh ti kan kan ti. Hin ti kum hnih liangmang a rauh chungah hin ti kan hmu rih lo. Asinain kan hnu lei zarh te ah khan voi khat te ni khat te cu in kan pek. Ti kan i ngaih ning le hi kai ti nan kan an kan pek lai ti kan i ruah ning bantuk khan in ai hlat tuk i nihin tiang ah hin cu voi khat te cu in kan pek i aho hmanh hi ti va cawk chom vei lawng tein kan um tikah hi ti hi a ran khawh chung zong in kan sawngzoih piak hna selaw kan tuah piak hna selaw ti kha kan saduhthah ngaimi zong a si. Cun tangka kan rak tunnak a sau tuk cang tikah zeicahdah hi tu tiang kan pek khawh hnga lo ti kha kanmah zong kan khuaruahhar. Kan khuaruahhar ngaingai cu keimah lawng si loin khuathar dihlak zong Hakha dihlak an khuaruahhar lai tiah ka ruah. Mah zei ruang an kan pek khawh lo ti kha kanmah hrimhrim zong nih hin kan ruat i kan khuaruahnak cu ti kan hmuh lo tikah hin kanmah lila zong hi khuaruahhar khin kan um. Mah hi zungzal me pek ti loin kan um lai zeidah atu tiang Timit dinti kong ah khuami cheukhat hna nih dinti hmuh lai hi kan i ngaih tuk hringhran nain nihin tiang kan hmu lo i dinti har ngai in kan um ko. Dinti man kan peknak zong a sau ngai cang nain nihin tiang dinti kan hmuh khawh rih lomi hi cu a poi ngai ko tiah DVC ah an chim. Timit dinti hi kan ngaih ngaingai i sinain tuchun tuni ah kan duh bangin an kan pe kho lo i phaisa kan tunnak zong thong 40 ka tunnak hi a kum in tling cang. Sihmanhsehlaw tuchun ni tiang ah pakhat hmanh hmuhmi zong kan nei rih lo. Thlakhat ah voikhat te hna khin rak kan pek i cu zong cu a thianghlim mi zong si lo. Cucaah hi kan i ngaih ngaingai i cozah nih hin zeitik dah in kan pek khawh la ti zong hi kan ruahchan tukmi le kan hngahhlang tukmi a si i zeipaoh sisehlaw a tuan le kam ah an kan pek khawh i tuan lei kam an kan tuahpiak khawh hi cu kan duh i cucu kan saduhthah bik a si i cun zeitindah cozah lei nih an kan tuahpiak lai, zeitindah cozah lei nih khuakhan lairel ning si ti hi theih zong kan duh ngaingai. Cucaah cun tuchun tuni ah hi ti bantukin biaruahnak na kan neih tikah hin kan i lawm. Kan ram le kan miphun caah nan ṭuannak vialte hi cozah zong nih kan theihpiak hna selaw cozah nih mipi kan retheihnak zong hi kan tuakpiak hna seh ti kha tuchun ni ah van langhter ve kan duh i kan umnak sangah kanmah khuathar ti zong kan nih a neimi kan si lo tikah kan har ngaingai ti hi keng bak in kan then i biakinn ah kan donh i cucu motor le cycle a tam tikah motor le cycle um lio hmanh ah kan then ngam lo i zan ah pakua hnu lei lengmang ah khin kan then i kan re cu thei ngaingai. Hihi cozah nih kan theihpiak thiam hna selaw timit ti phaisa zong zeimawzat kan tun cangmi hi a ran khawhnak in rak kan timhlamh piak hna seh, kan pe ve hna seh ti hi kan saduhthah bikmi le kan duh bikmi si ko ti kha atu caan ah van chim ta, van langhter ta ve ka duhmi si. Ka lawm. Mah cu tangka dih in kan va lak i tangka tingkhat in kan liamter i zeihmanh man a ngei lo. Vuikhat te hna ti hmuh cu zeidah santlai tiah khan kan ti, kan lungre hi thei ma cu zeidah khuatharpi nih thing mah tluk kan i ngeihmi pakhat hmanh kan hmuh ṭung lo ah zeidah santlai kun tangka mah vialte kan liammi tiah hin an ti, an buai vai cio dih ko ti kha kan ngaih hi chia ngai ko. Chin ramkulh khualipi a si ko nain ṭhal caan ah dinti a har rihmi Hakha caah Chin ramkulh cozah nih Timit dinti a lak i kum hnih leng a si cang nain nihin tiang khuami nih dinti tlamtling in an hmang kho rih lo tiah kan theih.